otra vez acá en el canal. Y bueno, hoy ya les voy a enseñar un slime que tengo, que me compraron, pero es uno nomás. Cuando me compren más les voy a enseñar todos. Bueno, es que me lo compraron porque no quería hacerlo. No quería hacer el slime. Y les dije, mira mamá, mira el slime, me lo podéis comprar. Y me lo compraron. Así que se quiero mostrar a ustedes un experimento con este slime y con un vaso de agua. Es que tú sacas el slime, o sea, lo sacas, después le echas una pequeñita, así, un tantito, al tape. Y después metes el slime y queda como más estirable como antes. Porque mira, ¿vieron? Yo ya se la eché, pero si quieren que estén como más estirables como vamos. Oye, no, la bola asquerosa, pero es buenísimo, bonito para jugar. Yo ya sé que algunas personas ya lo han tenido, que ya saben cómo se siente, pero no le han puesto agua porque no han hecho nada como yo. Pero mi mamá se me dejó, mi mamá no me dice nada, pero este slime está muy chulo. Bueno, cuando antes estaba con agua no se tiraba nada, pero ahora cuando llegué a mi casa se me ocurrió la idea de echarle agua y le eché y se puso como más estirable. Se lo dije a todo el mundo, o sea, no a todo el mundo, a todas las personas que tengo en WhatsApp. Sí, tengo celular, es el que estoy grabando. Ay, bueno, y si algunas personas no tienen ese slime, te puedo decir en qué supermercado o tienda o en país se lo pueden encontrar. Se los pueden encontrar en el centro, pero supermercado del centro. Acá en Antofagasta hay una calle que es el centro, sí. Hay muchas tiendas, muchísimas. Pero esto yo lo compré afuera, no en una tienda, afuera de una tienda. Y miren, valía 1000 pesos, súper barato. Miren, súper chulo se los digo. Pero le voy a decir el problema que tiene este slime. Este slime que dice caución, que significa peligro. Es que cuando tú lo tienes mucho tiempo cerrado o abierto, cuando lo tienes abierto, se seca y tiene como, se pone más olor hediondo, así, horrible, ¿ya? Y lo otro es que si tú lo dejas mucho tiempo así cerrado, se te pone como, ay, ¿cómo se llama? Se te pone, ay, no me acuerdo, se te pone como una masa y empieza a botar líquido. La que pasó atrás mío fue mi mamá. Sí, fue mi mamá. De nuevo pasó mi mamá por el lado izquierdo. Y hasta el derecho, izquierda, derecho, izquierda. Ya, y si ustedes quieren sacar todo la slime, yo se lo mostraré todo. Voy a sacar todito. Ay, maldita sea. Miren todo mi slime.
Bueno, fue este slime me tocó en este bote. O sea, me tocó un poco más, pero como esa chica, este slime se me achicó un poco. Es que igual le presté un poquitito a mi primo porque quería darle, igual le gusta el slime. Cada vez que hago en los videos me dice que le dé un poco. Es tan estresante con los slime. Ay, bueno, voy a grabar poquito porque aprovecho hoy porque ya son como las 2, ya son como las 12 de la mañana, creo. O sea, de la noche, creo, parece. Y mire cómo rebota. Creo que son las 12 de la mañana porque es de noche. Creo que en China ahora sí, en China ahora es de día. Miren. Ay, bueno, voy a grabar poco porque hoy día aprovecho porque mañana es Pascua, cuando reciben los huevitos. Y aprovecho porque mañana no voy a... Ah, sí voy a poder grabar, pero hoy día aprovecho grabarle un nuevo video. Pero, bueno, quise grabarle para enseñarle mi slime. Y bueno, es que es súper divertido, súper chulo y súper bacán. Y te puede quitar el dolor de cabezota y de dolor de... y de estrés.